فإنها تذكركم الآخرة رواه ابن ماجة قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم زينوا القرآن بأصواتكم رواه مسلم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سورة تبارك هي المانعة من عذاب القبر حديث حسن رواه ابن مردوية ابن مردوية قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي حديث حسن رواه أحمد الحمد لله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله على <تبت> آله وصحبه وموالاه ما بعد Dalam kajian yang lalu kita mengkaji merenungi dan berniat untuk mengamalkan hadis Rasulullah SAW pertama tentang rakaat al fajri dua rakaat gobliyah subuh yang disebutkan di dalam hadis rakaat al fajri khair mina wa ma fiha dua rakaat gobliyah subuh pahalanya lebih baik daripada dunia seisinya nggak dibilang sama tapi dibilang khair lebih baik dari dunia seisinya. Ulama bilang seandainya seseorang memiliki dunia seisinya dari yang halal. Kemudian diinfakkan semuanya di jalan Allah, di jalan yang baik. Maka dia dapat pahala. Nah pahala dua rakaat gobliya subuh lebih besar daripada itu semuanya tadi. Rakaat al-fajr. Rasulullah enggak pernah ninggalin gobliya subuh. Sampai dalam sebagian uh, ulama berpendapat gobliya subuh wajib dalam sebagian pendapat para para ulama akan tetapi semua jumhur menyatakan kalau yang wajib itu cuma solat lima waktu saja kemudian juga Nabi Muhammad biasanya kalau solat gobliya subuh baca guliyah yuhal, uh, setelah fatihah gobliya yuhal kafirun rakaat pertama rakaat kedua gul huwallahu ahad dalam riwayat juga membaca alam nasyrah dan alam tara yang baca alam dan alam alam nasyrah dan alam tara dalam gobliya subuh uh, Maka sepanjang hari amina minal alam, selamat dari rasa sakit. Semangat selamat dari bala musibah dan penyakit. Kemudian juga terkadang Rasul sallallahu alaihi wasallam membaca rakaat pertama ayat Gulu aman bilaah, wa maunzila ilaina, wa maunzila ila Ibrahim, wa Ismail, wa Ishaq, wa Yaqub al Asbat, wa ma maut Musa, wa Isa, wa maut ya Nabiun min Rabbihim. Lainu fariqu bin ahdi minhum, lahu muslimun rakaat kedua qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu na illallah wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidhu ba'dhu ba'dhan arbaba min dunillah fa in tawallu fa ashhadu bi muslimun qabliya subuh terus ada doa doa al fajar sempat kita sebutkan waktu itu yang dibaca oleh Nabi Muhammad sebagaimana diriwayatkan dalam hadis hadis dhaif. Oh, hadis dhaif. Ya hadis dhaif kenapa emang ada masalah dengan hadis dhaif? Hadis dhaif bukan dibuang di tong sampah. Hadis dhaif boleh diamalkan, dipakai dalam fadhail amal. Dipakai dalam terhib terhib. Hadis dhaif bukan menjadi hukum halal dan haram. Tapi atas amalan tertentu boleh buat dipakai. Wa indana ulama yufaddilun ala hadis dhaif ala rijal. Mereka lebih mengutamakan hadis dhaif dibandingkan pendapat perorangan, pendapat individu. hadis dhaif. Hadisnya enggak dhaif tetapi sanadnya ada kelemahan di dalam sanadnya tersebut. Akan tetapi bukan berarti hadisnya hadis palsu lah, tidak. Al-Ghazali menyebutkan hadis tersebut dan ulama-ulama menyebutkan menganjurkan. Walaupun ini hadis dhaif tetapi didukung oleh pendapat ulama-ulama besar. Ulama-ulama ahli hadis, ulama-ulama ahli fikih, ulama-ulama ahli halal dan haram. Mereka mendukung Uh, pendapat ini, pembacaan doa ini disebutkan oleh Ghazali uh, bukan cuma dalam diahiyahnya saja tetapi juga dalam bidayatul hidayah ya Allahumma inni ini as'aluka ya rahmatan min indika tahdi biha galbi wa tajma biha syamli talum biha sya'ati tarib biha ulfati tusli biha dini tahfad biha gaibi tarfa biha syahidi tuzaki biha amali tubayyid biha wajhi tulhibun biha rujdi, ta'asumun biha min kulisu Allahumma ini as'aluka rahmatan min indika tahdi indi sampai akhir daripada daripada doa yang cukup panjang doa tersebut dibaca tiap subuh oleh Nabi Muhammad. Eh di antara doa itu ada kalimat Allahumma inni asaluka sabra indal qada wal fawza indal liqa uh, wa an-nasr ala al a'da wa murafagatal anbiya. Aku meminta kelembutan dalam qada yang ditentukan oleh Allah taala, bantuan atas musuh dan yang, yang uting, itu kalimat terakhir murafagatal anbiya. Aku meminta anugerah dari Allah Ta'ala berupa bisa mendampingi para nabi-nabi. Nabi Muhammad bilang, saya mau menjadi kawannya para nabi-nabi. Saya mau dekat sama nabi-nabi. Sallallahu alaihi wa, alaihi wa sallam. Eh, nabi-nabi kali yang mau dekat sama nabi Muhammad. Tapi nabi bilang, saya mau dekat sama mereka. Mau sawan, mau dekat, mau ketemu sama mereka. Sallallahu alaihi wa sallam.